Manami na kami sa loop na hita na pumunuan ng pag-asa. Bongino, mauliatin man dito hata. Mauliatin man ang hita sa loop na. Di patong ito kahita nuay. Yung di tahun 2000 sa Plonmon. Alani nagkakunay ma. Selamat menjelang tahun baru mari kita. Selamat Alani disungguli tupukong ma tutu hita sa Bongino. Tari toka perdana ini murda. Molo tari mangi nang tabodus 300 ono primari. Molo lama hita marsogo tu ari na perjolo muse ikon naing do muse niang ingototta jala pikirata dai dikonotta akka nam salpui. Molo pe didok ang pola ingoton alay ikot tay dihoron to akan ang sapi ima taringot diak ka naum namasa nata adopi nuai danga para dohonon ni jamiton dang rikop be akan ang sapi alay ta tay dihon ma akka nasubudo pe bola si ikaw na salpo na sebudu pe tersakapi dia kata menasal pudi tong atau mani keluarga uria nang dia ka ulota bina kana maragam na pasti adong dora aka sakapta lamang launi tahun-tahun naik baru masuk ala ni nunga dong raka prinsip di tong atau mani kemulut tabi nang pribadi lepas pribadi kita man disungguri tu pukom mahita marhite hatan di bata audo panondang di Portibion na sotuba ya dinaholong akka naman ito budangdo dilehod di bata akka panondang di Portibion ale gudang musedo na so olo bang huton panondang budangdo nang macamitahon taringot tu akka hatutubu di sipa dua be ale budangdo nang proses satu si budangdo nang disuruh di bata akan beragam ulang nang pinasahat na tuhitan mo ay mahide ka ulau dia be ginaguluwag be mang nadia ali gudang museo i na sekolah maparetetemo ima na solo magcalo panodami alani panodamon dang na holan hakiros sonon na nilok na nunga gudang pikirin manang ditongos di bata tu ditai alay mo itong disuruh di bata pe gudang do hita ay bayan na isi icaliban bayan na isi manang so kera hudia lalat ma di perlalapan alani berita itu kata di ujung tahun 2010 mo sangat menarik molo menurut pikiran adong do nanain sido konon itu pukot hita mengiti panodamon na para jolo tara jumi majo dia ka pardalata di tahun 2010 adong do kasuku maligeri adong do perubahan di tengah-tengah ingolta pribadi tas pribadi wa do adong do bagi pribadiku ame to kuben sa ade ini juga perubahan na majo tas umam sedirita ahama dadong di tengah-tengah mulut tamusi. Alianong lo hakurangan di tahun nanang silawat tahun na so tinggal adong ima na so sibonot tamusi tahun 2010. Adong si bonot siya tahun 2010 no tahun 2010. Na pasti adong ima musi nanang si parehata ima nanang si kembak bonot tamusi. Alani nunga marhite akadati acara laking moliate ma dia mamanami dapat semangat nami molo gudang akan niurion na magalang cara pribadi ala kosolo be wetong akan gini halak akan mamol be hanya alai moliate ma yan marhite aka dia pe ngahu parwahnya sian geleng do pe iba mau parwahna ka abang niba dison marhite urion molo dia ada ka ular ini moliate ma akan buat pikiran nang pinasahat muna
Hami beta bamargogo hami molo say tanya ko kamu hami. Memang kapergumulan na borato. Pergumulan na borato tutu akan apa hal dono. Aku rajuni. Jada pas dos ona nya ka kanite lanta anak ini bejar do sebenarnya nanti sabi itu be. Alai mar hitu kuat tutu. Margogo besa aku sanari. Ay wala ni pikirakku niya la subuh itu be. Alai imara marhiti hadan di bata nani dok nau sibusai. Kumbajar peho udongani peho manusia. Wajari peho laho makatani. Imara asa satu sonari mulai diberi kamu peta padahal no posono ang akan dicoloon. Alanya kamanami na nami sanot na hita. Sutunggal yung marpakurangnya kaholong malutung peso ngani aka persoratan wani di bagasa magbaso. Na pasti molo saling masikugan do hita sudah doi tinggal sudah doi menjadi bayano di debata.